I do not call them farmers. ine amene wasindenena kuti ndi mafamala They are iya not professional farmers. amene wasimafamala monga amene They are timadziwira villagers. awa ndi anthu akumidzi Vantu vakumuji. And it is vantu vakumuji or vantu vakumuji who have money. ndi anthu akumidzi amene ali ndalama zokwanira Yes. Vantu vakumiji kukasungu kuti vantu vakumiji. Chichera chako kasungu mwajarita njatu mwajarita. Yes, you hear that kind of chichewa kasungu. mudziwe kuti chichewa chako kasungu chimayenda motere Majalita zato. Kumujikwa nunkuti. ndi imene amalankhulira anzanu ku kasungu Now you know chikasungu now, don't you? ndati mdziwe ndithu pang'ono mene timalankhulira ku kasungu. This country, then called Nyasaland, dziko lino limene masiku amenewo limatchedwa Nyasaland was described as one of the poorest countries. The people were poor. The whole country was poor, they said. aliyense amaliganizira kuti dziko la umphawi kwambiri dziko lonse lino kunali umphawi wamnanu And it was poor. nzoona adi umphawi unalipo But, as I've said so many times, that I argued that the country was not literally poor, but it had been neglected by those who were ruling it. koma ine ndimanena kawirikawiri kuti kuyambira masiku amenewo ndimatsutsa kuti kuno sikunali dziko la umphawi koma kuti amene amalamulira kapena kuyendetsa ulamulo wa dziko lino amalilekerera. I admitted that the country had no mineral, no gold, no copper, no kind of mineral at all. navomera ndithu ngakhale masiku amenewo kuti inde zoona ku dziko kuno kulibe migodi kapena zitsime za mafuta. But money does not mean mine, copper or silver. koma ndimanenanso matchutchutchu kuti chumatu kapena kuti ndalama si migodi yokhayokha iyayi. Money is the soil, ntaka. ndimanenapo oyera ndithu moonanso mtima kuti chuma chili mthaka. So I appeal to you, my people, in the north, in the south, in the center. ndesina kunamizani iyayi nakupemphani inu anthu anga kumpoto pakati ndi kuno kumwera. To work hard in the field and anywhere else where you are working. kuti limbikirani ntchito makamaka m'minda ngakhalenso kwina kulikonse kumene mmagwira ntchito. And you, my people, ndiye inu anthu anga in the north, kumpoto in the south, pakati in the center, ndi kuno kumwera. listen to your kamuzu. munandimvetsetsa ine kamuzu You wanu. began to work very, very, very hard munayamba kugwira ntchito ija molimbikira in the field kuminda and elsewhere. ngakhale kulikonse kumene mmagwira ntchito. As a result of your hard work in the field and elsewhere, zotsatira zake pa ntchito zimene mmagwira molimbikira izi, this country dziko lino is no longer poor. sila umphawinso iyayi. No one calls Malawi the poorest country in Africa any longer. palibe munthu wa maganizo ake mwachilungamo amene anganene kuti kuno ku Malawi ndi dziko lotsalira pambuyo kwenikweni umphawi muno mu No Africa. one. palibe wina aliyense angaganize zimenezi. Because the country is prosperous. chifukwa dziko lino pa nkhani ya chuma iyi lili pabwino Though it has no minerals of any kind. ngakhale tilibe migodi ina iliyonse. I repeat what I've said elsewhere. ndibwerezenso nkhani iyi imene ndimakamba madera ena. Those people who were governing this country in the old colonial days, kuti anthu amene amalamulira dziko lino masiku aja yatsamunda as governor,
monga ngati bwana mkubwa, Chief Secretary, mlembi wamkulu wa boma, Financial Secretary, amene amayang'anira ndalama, Provincial Commissioner, amene amayang'anira mzigawo za dziko lino, District Commissioner. ngakhale DC amene When they get a chance to come back here now, akapeza mpata wodzayendanso kuno ku Malawi masiku ano, amazed, amadabwa kwambiri, literally amazed kuzizwa kwa basi at the way the country has developed. akaona dziko lino mene latukukira. I've mentioned Sir Green Jones and Henry Phillips more than once. Ndima kutchulirani inu kawiri Sir Green Jones komanso Sir Henry Phillips. Hill John came here as Chief Secretary, but he was made the governor here. Sir Green Jones pobwerabwera kuno anayamba kukhala mlembi wamkulu koma nakwezedwa pamwamba nkukhala governor. Henry Phillips was a district commissioner at Karonga at first, but was transferred to Zomba as Chief Secretary. Sir Henry Phillips poyamba anali DC ku Kalonga koma nakwezedwa pamwamba nkudzakhala mlembi wamkulu ku Zomba. They have been here Abwera kuno kangapo about 2-3 years ago. They were here, monga zaka ziwiri kapena zitatu one zapita, after the other. anatsatizana kubwera And kwake. they say, oh, this is not the same country. Kudabwa kuti ino si Malawi yomwe ija iyayi. So highly developed and so much prosperous. Chitukuko chake osakhulupiriranso ndiponso kukwera kwake ngati sikunyasala How ndikumtu. is this? How have you done it? How have you changed? Inu bwana tatiuzani kuti zonsezi mukuzitha bwanji. So I say to them, appeal to my people to work hard everywhere, in the field and elsewhere. Ine ndimauza kuti nzosavuta atu iyayi, ine ndimangowapempha anthu anga kuti gwirani ntchito kwambiri molimbika m'minda. And the people have listened to their Kamuzo when he has appealed to them for hard work. Ndiye mwa iwo anthu anga amamvetsetsa kwambiri ndikapempha kuti gwirani ntchito molimbikira. They say, but you have done wonders. It's not the same country that we left. Iwo amavomereza ndithu kune kuti ayi bwana sanje ndina apa mwachita zodabwitsa si dziko lomwe lija tinachoka kuno lija iyayi. Different country altogether. Dziko la sinthilatu kwenikweni. And they were right. Ndipo samanama atumene amanena chonchomwe iyayi. Here we take things for granted. Kuno mwina timangotero kuti zinthu kapena ndi imene zinalili. This country is one of the most prosperous countries in Africa now. Koma kuno na aino amene mayenda mayiko akunja mumadziwa ndithu kuti kuno nkhani ya chitukuko ilipena. There's no gold, no copper, nothing in the way of minerals at all. Ngakhale kulibe golide kapena migodi ina iliyonse yosiyanasiyana. Our economy is chiefly and entirely agricultural in nature. Nkhani yathu ya chuma kuno ku Malawi imadzera mthaka. And yet, Koma ngakhale zili choncho, I repeat, ndibwerezenso, Malawi is one of the most prosperous countries in Africa now. Malawi ndi limodzi la mayiko amene akupeza bwino pa nkhani ya chuma kudzera mthaka kuno. In good years, when the rain is good, when there is no drought, Zaka zimene timakhala kuti tadalitsika ndi mvula yokwanira, the country makes a lot of money. dziko lino timapeza ndalama zambiri zokwanira. And what pleases me is this. Chimene chimandisangalatsa ine makamaka ndi ichi. It is not the ministers, Sinduna zokha iyayi, teachers, kapena aziphunzitsi, civil servants kapena ogwira ntchito mboma, who are rich in this country now. amene amakhala ndi ndalama zokwanira mdziko muno masiku No. ano. Iyayi. As I've said more than once, Koma ndimanena mobwereza it is the villagers. kuti ndi anthu akumidzi. Anyway, the point is that this country is no longer poor. Fundo yeniyeni yoti mudziwe inu ndiye kuti kuno umphawi kulibenso iyayi. And men like Sir Green John, Sir Henry Phillips, Anthu amaganizo awo okwanira monga Sir Green Jones admit that it's not the same
country as they left. Sir Green Jones ndi Sir Henry Phillips amavomereza ndithu akabwera kuti si dziko limene linalili kale limene analisiyira iwowo. If this country is now no longer poor, ngati ku dziko lino tathetsa umphawi, if this country is now prosperous, ngati dziko lino nkhani ya chuma ikuyenda bwino, it is because you, ndi chifukwa chakuti inu, my people, anthu anga, in the north, kumpoto, in the south, kuno kumwera, in the center, ngakhale pakati, have listened to your kamuzu. mwamvera ine kamuzu wanu. When your kamuzu has appealed to you for hard work in the field and elsewhere. Inu mandimvera ine kamuzu wanu ndikakupemphani kuti limbikirani kugwira ntchito m'minda ngakhalenso kulikonse kumene mukugwira ntchito. Because you have listened to your kamuzu, chifukwa choti inu mwamvera kamuzu wanu, the country is no longer poor. dziko lino tathetsa umphawi. Instead, m'malo mwake very, very, very prosperous indeed. kuli nkhani yosangalatsa ya chuma kuyenda bwino. That men who used to govern this country, such as governor and chief secretary and minister of finance, admit that it's not the same country, it's a different country altogether. kotero kuti anthu amene amalamulira kuno masiku aja amakedzana kuyambira bwana mkubwa, mlembi wamkulu, ngakhale woyang'anira za chuma amavomera ndithu akabwera kuno kuti zinthu koma zili penadi. And for this then, pa nkhani imeneyi I thank you, my people. ine ndikukuthokozani inu kwambiri anthu anga, Your country, dziko lonse lino m'manja, north, kumpoto, south, kumwera, center. pakati. Yes, it's something very, very important indeed. fundo ina imodzi yofunika kwambiri. Thank you all for the gifts. Cash will go for buying medicine urgently needed in our hospitals. ine ndikufuna ndikuthokozeni inu nonse pa mphatso ya ndalama. ndifuna ndikudziwitseni kuti tikagula mankhwala amene akufunika kwambiri I will mzipatala. not use it for myself. ndikufuna mudziwe nonsenu kuti mphatso ya ndalama ngati imeneyi sizipita mthumba mwanga iyayi. It will be used to buy medicine from South Africa. ndikufuna inu mudziwe kuti mphatso ya ndalama imene mwandipatsayi tikagula mankhwala ofunika kwambiri kuchokera ku South Africa. Queen Elizabeth Hospital monga ngati chipatala cha Queen and Elizabeth all others of our hospital ndi zipatala zambiri muno are Malawi. in great need of drugs, mankhwala akuvuta kwambiri. and drugs cost money. mankhwala pamafunika ndalama zambiri zogulira. Therefore, I thank you for this money, and I let you know that it will be used to buy medicine from South Africa or Britain. ndikufuna kukuthokozani kwambiri pa mphatso ya ndalama imene mwapereka, koma ndikufuna mudziwe kuti ndalama zimenezi tikagulira mankhwala kuchokera ku South Africa komanso ngakhale ku Britain. And komanso something even more important, fundo inanso yofunika kwambiri. no molestation of women of any races. sindikufuna kuti pakhale wina aliyense okhala akuvutitsa azimayi, makamakaso azimayi a mitundu ina. No one must molest women. sindikufuna wina aliyense kuti azivutitsa mbumba iyayi. No one must harass women. osamba kwatosatosa azimayi iyayi. No one must threat women. sindikufuna wina ayambe kwaopseza azimayi. If anyone threats you, report him to the police, and the police will do. azimayi mwakhala pano, ndikufuna mudziwe wina aliyense akamba kukuopsezani mukamnenere ku polisi Anytime. And I'll order the police to arrest that man right away. ndikufuna mudziwe pano apolisi ndikuwalamula kuti wina aliyense wovutitsa inu azimayi ammange. In this country, mdziko lino
All women azimayi onse are mbumba za kamuzu, ndi mbumba za kamuzu manjamo, ndi mbumba za kamuzu mzimayi aliyense. So no one must threaten or harass mbumba za kamuzu. Sindufuna wina aliyense mpang'onong'ono ponse apezeke owopseza azimayi kapena kuzunza azimayi. So I repeat, anytime anyone threaten you, ndibwerezenso kuti nthawi ina iliyonse mukaona wina aliyense akukuopsezani, I try to make you do this or that, kapena kukuwumirizani kuti muchite zinthu zimene simukufuna, report him to the police. muwaneneze ku polisi nthawi yomweyo, muwaneneze ku Report him to polisi, the police. muwaneneze ku polisi nthawi yomweyo osachedwa iyayi. Then Komanso unruly behavior in the city, pali enanso akungoyamba kukhala mwachisawawa, blocking the street in the city, makamaka kumakhala m'misewu mu matawuni, kumatseka misewu ngati anthu opanda mwambo, is most unbecoming. nkhani yosavomerezeka mpang'onong'ono ponse kuno ku Malawi. Therefore it must stop at once. Sindikufuna kumvanso zimenezi zoti anthu ena akamba zawo zachisokonezo akumatseka misewu. The street must be left free and blocked by anyone. Misewu moyenda magalimoto osati anthu achisawawa kuyamba kutseka m'misewu. If anyone blocks, report him to the police and the police will arrest him. Aliwonse akamba zawo zachisokonezo nkumatseka m'misewu, ndikufuna munene ku polisi wamange anthu onse otelewa. I appeal to all of you, my people, Ine ndikufuna kukupemphani inu nonse anthu anga for peace and calm in the country. kuti muyenera kupitiliza kukhala bata ndi mtendere mdziko lino la Malawi. Peace and calm. Bata ndi mtendere. Any differences you may have, discuss it between you and someone else. Pakakhala kuti pali kusiyana maganizo kwina kulikonse, khalani pansi mkambirane zinthu zimatha kukamba. But no molestation. Koma wasayamba kuzunzana iyayi. I repeat, no molestation of mbumba. Ndibwerezenso sindidzalola wina aliyense kuzunza mbumba kuno ku Malawi. Mbumba must be free to attend the meeting they want without being forced to attend any meeting. Mbumba zanga kuno ku Malawi ziyenera kukhala ndi ufulu uliwonse kupita ku misonkhano ina iliyonse imene angafune kukapitako, osawaopseza iyayi kubwera ku misonkhano. Nobody must threaten women Pasapezeke woopsa azimayi iyayi, for any reason at all. osaopseza azimayi pa chifukwa china chilichonse. I repeat, Ndikubwerezanso, mbumba za kamuzu must be free. mbumba za kamuzu zikhale ndi ufulu. Thank you very, very much. Zikomo ndithu kwambiri. Thank you. Zikomo. You heard His Excellency the Life President Ngwazi Dr. Kamuzu Banda speaking at Luchenza in Cholo District, where he addressed the fourth mass rally since he started his current tour of the southern region last week, during which the Ngwazi is speaking on the forthcoming national referendum. Nthawi inotu tikupatsireni zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu. Apatu padali pa 12 April mchaka cha 1967. Tsopano imvani zomwe mtsogoleri woyambayu adalankhula. Today here at Kasungu, I stand here not so much because I'm going to speak, but just to see you, so that you can see your Kamuzu too.
nanuso mupenye kamuzi wanu manjamo. However, Komabe, if there is anything I can say this afternoon, kati pali chinthu choti ndiyankhulepo madzulo ano, is to thank you, nukuthokozani. as I thank your friends yesterday, and brothers, sisters at Nchisi Monga ndakuthokozera abale wanu ku Nchisi dzulo, and Nkhotakota, ndiponso ku Nkhotakota, Madisi, ndiponso ku Madisi, Mponera, Komponera, Dowa, Kudowa, Nkhoma, ku Nkhoma, Bunda, ku Bunda. Kumsinja kwathu kwakale kulicha. This afternoon, Madzulo ano, I've enjoyed everything you have done. nakondwera nazo zonse zije mwachita apa. Singing, Zoimba, dancing. ndipo zovina. But as I told Chief Mwase, Koma monga namfotokozera mfumu amwasi, the missionaries spoiled you. the mission wadakupundulani. Some of the songs you have forgotten. Nyimbo zina inu mwayiwala. So I had to come down to try to remind you a little bit. Nkonena tsika pansi apa kuti nkukumbutse kuoni. Yes. Bwereke, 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 bwereke ne. Bwereke, bwereke, bwereke anjo, bwereke mpango ngula chikon. Kambuzi meme, koko bwereke, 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 bwereke anjo, bwereke mpango ngula chikon. Kambuzi meme, koko bwereke, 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 bwereke. Bwereke anjo, bwereke mpango ngula chikon. Kambuzi meme, koko bwereke, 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 bwereke. Bwereke anjo, bwereke mpango ngula chikon. Kambuzi meme, koko bwereke, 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 bwereke. Bwereke anjo, bwereke mpango ngula chikon. Kambuzi meme, koko bwereke. That was how they were singing Mwamaimbira ka. when I was a child. Ine nili mwana kuno. Then again, Ndiponso, when you are singing Shindidi, someone tried to sing another one. Inde, ya tate. Inde, ya tate. Mwano makala wawe, ndiko vala mazira nkunda. Inde, yes. Msonti, msonti uyu apa, kumbweza, akumbwezawo, Katondo. akatondo. When you hear those newspaper men in Salisbury, Koma mbaja John News waje kuhalale you uyu. remember when I came in 1958? Kumbukira 1958 uja. Uyu ni, American Negro, kwa West, simche, sika soka sungu. Ine, soka sungu.
Yes. I'm not a chair of Kasungu. ati kuti ine sindine mchewa kuno kwasungu ine. So you see how happy I am. Tinomaona chimwemwe chake ninacho ine. Very, very happy indeed. Ndithu nakondwera pambirimbiri manja. I told Mr. Coffee Phiri from Nkhotakota Ndauza bamba Coffee Phiri kunkhotakota. that over there in Nkhotakota, Kuti uko kunkhotakota. you have forgotten the real Vinyau chifukwa cha Chinasara. Kuti mwaiwala Vinyau vemvene chifukwa cha Chinasara kucha. And I told Mr. Katondo there, that over there you have even forgotten Vinyau because Mvera mission. Ndauza saka Katondo kuti nakosokucha mwaiwala Vinyau chifukwa mission ya Mvera ili pafupi. But Yapigiza. just a little mission here. Koma kapano, mission nkakang'ono. Anyway, I want you to know that I'm very, very, very happy indeed to be here this afternoon. Mfuna kuti inu mudziwe kuti nakondwera kwambirimbiri ndithu kukhala nanu masana wanu. And as I told you the other day when I came, Monganso ndakuwuzirani tsiku lijali nditafika. it is the same all over the country. Zimene mchirazi nkose ku dziko lonse lino. Saturday, 2 weeks ago, Sabata lathalo I was in ilo Fort Johnson. ndali ku 40. Ndali vanthu vambirimbiri line the road I took, kudzera msewu mose mundadzera came ine to the meeting pakufika ku msonkhano when I was launching the Chonse Mapu. apa mayendetsa sitima ya Chonse Maples. Then on Monday, Ndipo tsiku lolemba 2 weeks ago, I went to Mlanje. ndapita ku Mlanje Again, thousands, kudalinso vanthu vambirimbiri, thousands. vanthu osawerengeka. Cholo, it was the same on Wednesday. Kucholo tsiku lachitatu dali chimodzimodzinso. And when I was coming to Lilongwe, Ndipo pamene mmabwera ku Lilongwe I was late ndachedwa by 4 or 5 hours. kuchedwa kwake ndithu mawa Because of atatu the kapena anayi chifukwa cha vanthu Zomba itself, kuzomba kumene Kasube, kukasupe Chew, kunchewu Deza, kudedza then Lilongwe. mpaka ku Lilongwe kumene. I stopped 9 times in Chew alone. Ndayima ine kanikokwanira kasanu kanayi pa nchikoka. Why? Chifukwa ninji Crowds of people. chifukwa cha vanthu osasimbika. Actually, Zulu itself, Chief Gomani's own gate, Pali Zulu pamene pakapo Gomani there were thousands of people. padali chigulu They danced ngoma. mpaka danizinira ngoma. So now, So tsapano I am very, very happy indeed ine nakondwera to see so many of you this afternoon. ukuonani mpechito kachotere msana muno Happy. muli chimwemwe. Your faces bright with joy and happiness. Nkhope zomwe zikuoneka kuti munthu alusangalala uyu. As I told your friends, Monga ndawuzira brothers, nabere vanu sisters, alongo vanu Kota, kunkhotakota Nchisi, kunchisi as well as Dola, mposo kudola that one thing makes me feel very, very, very happy now. kuti chinthu chimodzi chinkondetsa kwambirimbiri ine I'm masiku proud. ano ndipo ndimachinyadira Because when I came 1958, pamene ndabwera I had 1958 only one story to tell you, kani makuwuzani ine idali imodzimodzi, one song to sing to you. nyimbo yake idali imodzimodzi. I had come to do 2 things: nabwera udzachita zinthu to ziwiri, break their stupid federation kuphwanya chitaganya chawo and to give you your own government. ndipo kupatsani inu boma lanu. That was my story. Ndidali nkhani yanga, That was my song. ndidali nyimbo From yanga, Karonga to Nsanje, kuchokera kwa Kalonga mpaka ku Nsanje, Kota to Mchinji. kuchokera ku Nkhotakota mpaka ku Mchinji. You know how the story went. Mudziwa muchidachitira nkhani yonseyi. I was arrested, Ine adanigwira, many of you with me. vambiri va inu adatigwirira limodzi, But the people behind did not give in. koma vanthu ndatsalira kuno kumbuyo I did not give in. inenso sinagonji. Bridges were falling, Ndipo mirato nijimathyoka yokha, stooges' houses were falling. nyumba zamakapiri kuoni zimenguyaka zokha moto. Even chairs in Zomba were growing chiswe. Ngakhale chiswe kuzomba chidadya mipando yonse kuti. Yes, Chiswe chomwe chidachita msala. Minga. Chidachita minga. Thorns. So, I had to be brought back. Mpaka ine nichadanivulutsa. Negotiation in London, Ndakachita msonkhano ku England, new constitution, kulandira ulamuliro watsopano, election.
mpaka kuchita chisankho. Remember here, Mrs. Lessiter, Mrs. Lessiter. Mkumbukira kuno kudali Mrs. Nesirawo janafunikira no chisankho. Chima, Makamu and all that. Wasa china Chima, Makamu. But we won. Koma ifeda wina. We entered the government. Feda wakuzomba ulamulira. 2 years later, 1963. Zaka ziwiri zitapita 1963. Full self-government internally. Dandila du fulu wene walize mule muno mwatu. Then 64 independence. 1964 dandila independence. 66 republic. 1966 republic. Federation broken up. Chitaganya ndapkanya. No longer Welensky and Zone. Welensky and Zone. No longer Armitage or anyone else in Zone. Kuzomba sakala Samite jinanzeke wa jansi. Instead, Malomati. in Zomba. Kuzomba kuja. Kamuzu manjamo. Kumbwe. Akumbweza. Msoni. Amsoni. Mwalo. Amwalo. Chiwambo. Achiwambo. Nyasuru. Anyasuru. Alikibanda. Alikibanda. Kumtumanji. Chiwanda. Yobo mapiyo. Malimidwe. Malimidwe zija. Anyone goes to prison for Malimidwe now because you didn't plant your maize in ridges? Kodi masikwana alipo muntu amamanga upita kukaidi so ila chimanga sana pchali mumzera alipo hapo? Up. South, Tangata. Kumwera huku kudai Tangata. All that finish. So sefike Tangata zidata. As a result, you, my people, from Kalonga to Usanyi, Kota to Mchinji, happy. This makes me feel very, very happy and proud because what I said I had come back to do has been done in my own lifetime. Mukumvera programu ya Tisaiwale kuchokera kuno ku MBC Radio 1 ndipo tikukupatsirani zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu pa 12 April mchaka cha 1967. That you would have an African government in Rome. No, bwana mkubwa wa mzungu. No, DC wa mzungu Bakasungu. No, everything mzungu as the old days at Kasungu or Mzimba anyway. Did you ever think of that? That is why I feel happy and proud. Why have we been able to do this? All this. Because you listened to me. When I said we must be united, we must be loyal, we must be obedient, we must be
discipline. tikalotsata mwambo Between us, pakati pathu among us, mkati mwa ife there must be no chewat, pasakhala kumbana kuti uyu ni mchewa no ngoni, uyu ni mngoni no yao, uyu ni myawo no tumbuka, uyu ni mtumbuka no lomwe, uyu ni mlomwe no sena, uyu ni msena no tonga, uyu ni mtonga no nyakusi. uyu ni mnyakyusa We must be just Malawian. koma ife tengukhala vamalawi m'manjamo. That is why we succeeded. nkona ife tidakhoza kuchita zonsezi. Nothing makes me so happy palibe china chonkondetsako pambana that no matter where I am, kuti ngakhale nkhale kuti ine Sanje, kati nkunsanje Kwawa, kati nkuchikwawa Mlanje, kati nkumlanje Cholo, kati nkutyolo Blanta, kati nkublantyre Zomba, kati nkuzomba Chirazu, kuchiradzulu Kasupe, kati nkukasupe Fort Johnston, kati nkufort Nchewu, kati nkunshewu Ndezi, kudedza Lilongwe, kulilongwe Mchinji, kumchinji Dowa, kudowa Salim, kwasalima Nkhotakota, kunkhotakota Nchisi, kunchisi Mzimba, kumzimba Kalonga, kwakalonga Lumbi, Nkhata Bay. kunkhata bay No matter where I am, ngakhale nkhale kuti I am at home. nkuti nkwathu kumene ndakhalako ine. You know, in the old days, inu mdziwa makedzana we the chewers of Kasungu isachewa kuno and kukasungu the Ngonis Mzim, nangona kumzimba we fought against each other. timalichita nkhondo kawiri. They, the Ngoni against us, iwo angoni we against them. ife umachita nkhondo ni iwo. But koma today, lero we are all Malawians. Even before, ngakhale we kalero became friends long before. tidakhala pa chibwenzi mkalero omwe ndithu. Today, lero tena I am just as at home in Mzimba as I am here. ine nkakhala kumzimba nenkuchita ngati kwathuso When I leave here tomorrow going to Mzimba, mine nchoke pano mawu there will be thousands of people along the road. kukhala anthu osawerengeka njira yonse mu They will be msewu dancing ngoma for me vazipeta kamvinira all ngoma along, njira yonse right up to Mzimba. mpaka ukafika From kumzimba there, when I go to Mzuzu on Tuesday, kuchoka seyaponso It will be with them. kuchikula chiwiri chakhala men chimodzimodzi and women. vanthu amuna na anthu Dancing. akazi kuvina When I'm in Karonga, it's the same. kakhala kwakalonga nchimodzimodzi Everywhere. kulikonse. This is what makes me happy. zimenezi nthu Very, zinkondwetsera very kwambirimbiri m'manjamo Very, very happy. kondwetsa kwambiri. But I must repeat what I have always told you. ine mbwereze koma zikanakhala nikuwuzani Not only you here at Kasungu, sinu nokhala kuno kukasungu but all my people koma anthu anga wonse throughout the whole country. dziko lonse lino That self-government kuti ufulu or independent kapena ulidzira or muli even republic kapena ukhala republic does not mean laughing. sitanthauza kuti ife tikhale malova No. iyayi It means hard work. koma kuti ife tigwire ntchito ni mphamvu. The British people have been independent for almost 1,000 years now. abritish wakhala nadzilamulira zaka 1000 zapyola Since 1066. kuyambira chaka cha 1066 But they work hard. koma ntchito pogwira ntchito They are not laughing. salova. So too the Germans. chimodzimodzi na Germany, So too the French. chimodzimodzi na Faransa. The Americans have been independent for 200 years now. America wakhala nadzilamulira wokha kupita zaka 200 But they are not laughing. koma sachiti ulova They yayi work hard. agwira ntchito ni mphamvu. Men and women. anthu amuna na anthu Young and old. wokalamba ni vana In the womwe mines, kukhala mu mgodi in the factories, mafactory shops, msolo even in the seas. ngakhale mnyanja They work very, very hard. agwira ntchito ni mphamvu. The Japanese people in Asia, ajapani they have kuulekesha never been conquered by anyone. iwo sanagonjetsedwepo munthu Not mmodzi one. yemwe ni mmodzi They've yemwe been independent for hundreds and hundreds of years. wakhala nadzilamulira momwe dabwerera dziko But they're not laughing. salova They work very, very hard. kugwira ntchito kwa basi Men and women, anthu amuna na anthu boys and akulu, girls, ana akazi na ana in the amuna fields, m'minda in the factories, mfactory shops, msitolo everywhere. kulikonse As a result, zotsatira they zake are very, very rich. ni wolemera kwambirimbiri. So too we in Malawi. chimodzimodzinso ife Must kuno ku do the Malawi same. tichite chimodzimodzi We must work hard. tigwire ntchito ni mphamvu. People will tell you that Malawi is poor. ambiri okuwuzeni kuti Malawi ngosauka. Malawi is not poor. Malawi si osauka We have ayi. very, very rich soil here. tili nthaka yachonde kuno kwambiri. The country is poor dziko because losauka we have not developed it. chifukwa ife nake sinalikweze. Look how much land there. taonani chidziko changudzikhalira icho changudzikhalira icho Nobody there. palibe munthu alulimapo pachi. In
Japan, mtunda ku Japan, Taiwan, ku Taiwan, not a piece of land is left idle. kadziko khalekana na mahomwe sunga kaone kopanda kanthu. Gardens everywhere. Minda ili posepose. Everywhere. Posepose. Not a piece of land is lying idle. Sunga bese nkana na mahomwe kadziko As kopanda. a result, Yotsira zake. the people are very rich. Vantu wolemera kwa basi. So we must do the same here. Sona ife kuno tichite chimodzimodzi. mwamva zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu pa 12 April mchaka cha 1967. ndiyetu metateremu tafika pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya Tisaiwale. ndiye nchikhulupiriro kuti programu imeneyi mwasangalala nayo kwambiri. bwanji tidzakumanenso mpulogalamu yotsatira. ndimakupatsirani ndine John Banda. mverani bwino mapulogalamu otsatirawa pano pa MBC Radio 1 zikomo. monga tinanenera tsopanotu tikupatsirani gawo lachiwiri la zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda adalankhula pa msonkhano omwe adachititsa pa 28 November mchaka cha 1967 m'boma la Dowa. Chief Chiwere, Mafumo Chiwere, Chief Mwase, Mafumo Mwase, no one gives them trouble now. palibenso munthu amakavuta tsopano. This is what I meant Zimenezi zondana nthawi when I say I had come back home mene ndati nabwera kuno kumudzi to break their stupid federation kuphwanya chitaganya chawo and to give you your own government. ndipo kupatsani inu boma lanu m'manjamo. This is your own government now. tsopano boma lilipoli ndani This inu. is why Chief Chiwere, Nkono mfumo Chiwere, Chief Msagambewa, mfumo Msagambewa, not Msagambewa, osati Mbewa, yayi koma Mbewa. Siyon, Simbewa nani? Inde, tikachere madiwa Mbewa. Mende, mwizi wa mendo yuko. Yes, Tero. your own government now. Pano boma lanu inu. Chiefs are chiefs, Mafumu lero. not office boy to the district commissioners. Osakhala ngati kaboyi ka DC. No one is telling chiefs, do this, do that. No. Palibenso munthu wina avutavuta mafumu khamani chita ichi. And this is what I wanted. Zimene zija nzomafuna ine. But not only that, Koma sizokhazo. no one goes to your garden in January and approach your maize. Palibenso munthu apita m'minda mwanu mwezi wa January nakakuzulirani mmera. No one sends you to prison if you don't plant maize in ridges. Palibenso wina akutumizani kukaidi mkapandu mchera chimanga m'mizere. You plant maize in ridges. Mchera pamanga nyawange You m'mizere. listen to agricultural officers. Pajoka pita omani midye mwamvere buno bwino. Because Chifukwa nichi. no one gives you trouble about it. Palibe munthu akuvutavutani. No one sends the police Palibe wina akutumizirani polisi. or the chief's messenger Kapena mamisinja la mfumu. to arrest you Kuti akakugwireni. for not planting maize in ridges. Kuti poti mudye mchera chimanga m'mizere. You yourself Inu mokha have learned mwaphunzira the importance kukoma kwake of planting maize in ridges, kopserera chimanga m'mizere. because my government Popeza kuti boma langa is your own government. lanu inu. Your own. Boma lanu. Your own. Boma lanu manjamo. For all this, Chifukwa cha zonsezi I am happy, nikondwera kwambiri ine. because Chifukwa kwenkulu. I had nothing when I came here. Ine ndalibe kanthu. No soldiers,
ndalibe asilikali no guns, ndalibe mfuti no airplane. ndalibe ndege Welensky and Armitage had all this. zonsezi zidali kwa Welensky But mkwamiteji I had you. koma ine chida changa mdali The only thing I had was you. ine chida changa ndali nacho ine ndinu anthu The people. inu anthu mmanjamo. That was why I told you chifukwa chake ndakuwuzani that if we are to succeed kuti ife tingati tipambane to break the federation pophwanya chitaganya ichi and to get self-government, nulandira ufulu we had to be united. tigwirizane No Chewa, pasakhala sokumbana no chewa Ngoni, kuti uyu ni mngoni no Tonga, kuti uyu ni mtonga no Yao, uyu ni myawo no Long, uyu ni mlomwe just Malawi. koma tikukhala wa Malawi mmanjamo. Because of that, chifukwa cha icho we are where we are now. onani apatafika pano Federation is broken up chitaganya ndaphwanya and inu we are independent. ufulu nutizalandirawo. But koma I want to repeat here what I've told your friends everywhere. mfuna ubwereza pano izinakhalaniuza nzanu kwinaku Though we defeated Welensky and his federation, ngakhale tagonjetsa Welensky nchitaganya chake, though we defeated Armitage and his colonial government, ngakhale tagonjetsa Armitage mboma lakati utsamunda, we still have other enemies to fight. tina adani wena watilimbane nawo: Poverty, umphawi, ignorance, umbuli, and disease. matenda. To fight these three enemies, kuti timbane na adani atatu yawa we need unity, tifune kuti tigwirizane, loyalty, tikhale wodzipereka, obedience, tikhale womvera, and discipline. ndipo tikhale wotsala Just mwambo. as we needed these when we were fighting the federation, or Welensky and the federation. monga mutazifunira izi nthawi ija timalimbana Welensky pophwanya chitaganya chake. You remember when I came here, ino 1958, 1960, and even 1961, because I was here in 1961. ino mkumbukira amene ndabwera kuno 1958, 1960 ndipo 1961. I said this, ndati that self-government does not mean loafing. ndati ufulu sutanthauza kuti ife tikhalepo ulova, Does not mean that money will rain on our heads like manna from heaven. ndanena kuti sitanthauza kuti ndalama tizikachitupukusa mu mtengo ngati masuku. No, it yayi means hard work. funa kuti ife tigwire ntchito ndi mphamvu, Hard work with a hoe. tigwire ntchito ndi mphamvu ni khasu, Hard work with an axe. kugwira ntchito ndi mphamvu ni nkhwangwa. That's what I told you. nzo ndakuwuzani ine. Don't you remember that? simkumbukira zimene zija? Right. Well, I'm repeating that now. ine ndikubwerezanso lero zimenezo. I am happy nakondwera that kwambiri most of you kuti vambiri va inu have listened to me the past few years. mwanimvera ine zaka zapita apazi. Look over you now. tadzipenya muli lini umu tsapano. When I came here for the first time in 1958, ntangubwera kwayamba kuno ina 1958 very few pang'onong'ono of our people vanthu vathu were as well dressed as they are now. wamavala moti molozeka ngati mwachitiri mwavalira But limu. now, koma tsapano look. mwatsotsola kasi Look. simsambasambama khala bwino Look. kapasi. Men, clean clothes, shirts, jackets. Women, to madiresi one another. anthu amuna uvala bwinobwino nthu bachi jedete thalauzi anthu akati ndi kutsotsola kasi. Why? chifukwa chake nchani? Because you plant more maize, chifukwa chito mchala chimanga kwa mcha mbiri more groundnuts, mtedza so mbiri more tobacco, fodya so mbiri cotton. thonjenso. From these, kuchokera mzimenezi you get money. mpezamo With ndalama. money, ndalama zanuzi you buy nice dresses like that. mkulako madiresi abwinobwino ngati ali apa. But koma I'm not satisfied. ine sinkhutirabe ayi. I am not complacent. sinkuti nne nkuti pamwe patafika I mwemo. still want some more improvement. mfuna kuti apa mpyolere pamenepa. If this year kati chaka chino you have only one dress as a woman there, uli mdiresi limodzi makhale wa mayi apo Bumbaka muzo iro here. mbumbake muli One dress. diresi muli nalo limodzi chaka chino. Next year, chaka cha I mawa want her to have two, mfuna kuti ikhale madiresi awiri three, kapena atatu 4, kapena even anayi 5. ngakhala asanu ikwanire what mmanja I ama want anthu akazi. dowa
This year she has only one duke. kati chaka chino muli nduku limodzi lokha. Next year, Chaka I chamawa want us to have 2 or 3. funa kuti mukhale maduku awiri pena atatu. Different colors, you know. Osiyana-siyana mtundu wotere wina To wotere. change. One today, another one tomorrow, another one the day after that. Lero uvalavola mtundu mkuchi uvalavola mawanga zina uvalavola bulu. That's what I want. Nzofuna kuti mzichita inu. At the same time, Komanso nthawi yomweyo. if no shoes this year, Kati chaka chino mulibe sapato. I want you to have a pair of shoes next year. Mfuna kuti chaka chamawa mvaleko ndinati mmaliposa. That is what I want. Zimenezo nzofuna ine. This is what we call improvement, Zimenezo nzofuna ine potanthauza kuti tigwere makhalidwe yathu. progress. Kuti tiyende mtsogolo. Every year, Chaka ni chaka. becoming better and better, better and better. Kuti zinthu zipita kakomera nchaka nchaka. I've said that to do that, Nati kuti tichite izi. we need unity, Tifuni kugwirizana. loyalty, Kudzipereka. obedience, Kumvera. and discipline, Ndi kutsata mwambo. just as did in 1958 Monga zidafunikira zimenezi pa 1958. when we were fighting Welensky. Apa timalimbana Welensky. When we say unity, Tikati kugwirizana. no longer Ngoni, Ose kumbana kuti ni mngoni. no longer Cheo, Uyu ni mchewa. no longer Yao, Uyu ni myawo. no longer Tumbuka. Uyu ni mtumbuka. We must mean just that, Tizinenetsa ni mtima wonse. not just saying it. Osanguti pakamwa pokha. Not to say you are from the north or from the south, from the center. Osama kumbana kuti ungo uku, ungo pakati ungo uku. We must mean that. Tizitsimikiza ni mtima wonse. So much for that. Za zimenezi. I understand that the Asians here have given 246 pounds. Namva kuti vaja nzathu achimwenye pano apereka ndalama 246 pounds. I am sorry that Mr. Aleke Banda is not here. Koma dandaula poti abamba Aleke Banda sali pano. I'll tell you why he is not here. Mkuuzani chifukwa chake mene chisana bwerere You pano. remember in September, Kumbukirani pa September. I went to Kenya. Ine ndapita ku Kenya. I was invited by my good friend and brother, Mzee Jomo Kenyatta. Ndayitanidwa ni m'bale wanga bwenzi langa Mzee Jomo Kenyatta. I want you to listen to me very, very carefully. Mfuna kuti apa nkhani mvetse inu. I went to Kenya, Nairobi in September, Ndapita ku Kenya ku Nairobi pa September. because my brother, Mzee Jomo Kenyatta, invited me to go there. Kwa mbere wanga Mzee Jomo Kenyatta adantana kuti mpite kumeneko. 2 days ago, Masiku awiri apitawo. I received another telegram from East Africa. Ndalandira lamya ina yochokera kumeneko ku East Africa. As you know, Monga mdziwa. right recently, Pose chedo yapa. Kenya, Kenya, Uganda, Uganda, and Tanzania Tanzania signed a treaty adavomerezana mawu of cooperation, zoti agwirizane the 3 countries, pamayiko atatu amenewo. on December the 1st. Pa December 1, Kenya, Kenya, Tanzania, Tanzania, Uganda Uganda are meeting in Arusha in Tanzania alikuwa kumana ku Arusha ku Tanzania to bring into effect kuti ayambitse that treaty. zimene zadagwirizanazo. So they are invited all the leaders in this part of Africa. Ndiye vaitana atsogoleri amayiko ozungulira kuno mbali ino. So President Nyerere President Nyerere of Tanzania waku Tanzania sent me a telegram. adantumizira lamya ine Say, we are having a ceremony on the 1st of December kuti ife tikuchitira ngati chikondwerero pa 1 December to bring into effect kuyambitsa our treaty. zimene dagwirizana. Will you join us? Kuni bwanji inu bwerani I would mpese like you nawo. to be there. Ine mfuna kuti inu mudzakhalepo. You see, I'm here now, Ine siyo nili pano tsopano. so I couldn't go. Because nali kosatheka kuti nipite. So I sent back a telegram to say I cannot come, So ndatumiza lamya kuti ine ndithu simbwera. but I'll send ministers to represent me. Koma ntumiza nduna zikambadiritse Mr. uko. Mtumanji, Abambo akumtumanje. Mr. Aleke Banda, Mr. Aleke Banda. and our High Commissioner in Nairobi, Mr. Chizanji. Ndipo kazembe wathu aku Nairobi achidzanja. That is why Mr. Aleke Banda is not here.
konaba mbaleke banda pano palije He and Mr. Kumtumanje iwo naba mbakumtumanje left for Nairobi this morning. vanyamuka mawa lero. I wanted you to know this. Mafuna kuti zimenezi inu vantu That is why Mr. Leke Banda is not here. konaba mbaliki banda pano palije manjamo. Chiefs, Mafumu I'm very, very happy to see you here nakonjera kwambiri kuonani pano inu because the old DC used to tell you that I had come here to take away your chieftainship. fuka madisi akale aja matini ndebwera kuno ati kuti kulandeni ufumu wanu. But now you see for yourself. Koma tsapano mjumdzionera You are much more chiefs now than you were before. tsapano ufumu wanu ofika pechimake kayo pambana masiku aja akale You are not just office boys sikuti mkhala songati boyo DC as you were before. njamdaliki makedzana. Well, ladies and gentlemen, Sono azimayi nazibamu I think I've said all that I wanted to say. nesa nanena zonse zinali kumtima. I did not come here so much to speak, Kwene ndinabwera kuno sikuti ndimati ndyankhula but to see you kumudza kuonani so that you too can see me. koze kuti inunso nanu So mumpenye I have seen you, sendakupenyani you have seen me. inenso mwampenya I'm very, very happy. ndiyena kondwera kwambiri. Another thing that makes me happy, chokondetsa china that chachikulu when you were waving, pamene paja mmakweza manja you were pake not just waving with the hands, simmankuchita maluwa akamuzunza njaloka yayi but your cards. koma mnali nkhadi toyesera ndatereni khadi yali cheti mudabwa. That's a very, very beautiful sight. zimenezi ndikukondwera nazo kwambirimbiri Means you are behind your caboose. kuti inu ndithudi muli pambuyo So I pakamuzu. must let you go home now Sono ine nkuloleni mupite because you have been here many, many hours. kwamakhala pano chinthawi You have not eaten. simnadye kanu You have had nothing to eat. simnadye So I must sokani let you go home to have something to eat nkuloleni mpite kumudzi mkalawe and to chakudya drink. koso mkamwepo madzi. Thank you very, very much. zikomo kwambiri. Thank you. zikomo. mwamvatu gawo lachiwiri komanso lomaliza la zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda adalankhula pamene adachititsa msonkhano pa 28 novemba mchaka cha 1967 m'boma la Dowa. ndipotu pamenepanso ndi pamtsiriziro pa pologalamuyi ya Tisayiwale lero. mudzakhalenso pomwepo sabata yamawa nthawi ngati tinayambira ija. ndimakupatsirani ndine John Banda ndipo ndikuti mverani bwino mapulogalamu otsatirawa. zikomo. monga tinanenera tsopanotu tikupatsirani gawo lachiwiri la zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda adalankhula pa msonkhano omwe adachititsa pa 28 novemba mchaka cha 1967 m'boma la Dowa. Chief Chiwere, mafumu achiwere Chief Mwase, mafumu amwase no one gives them trouble now. palibenso munthu amakavutavuta tsopano. This is what I meant zimenezi zondana nthawi when I say I had come back home mene ndati nabwera kuno kumudzi to break their stupid federation kuphwanya chitaganya chawo and to chokusa give you your own government. ndipo kupatsani inu boma lanu m'manjamo. This is your own government now. tsopano boma lilipoli ndani This inu. is why Chief Chiwere, nkuona mfumu wachiwere Chief Msagambewa, mfumu wa Msakambewa not Msagambewa, osati mbewa yayi koma mbewa. Siyon, Simbewa na. Inde, tikachere madiwa mbewa. Mende, mwizi wa mendo yuko.
Yes, Tero. your own government now. Panoboma lanu inu. Chiefs are chiefs, Mafumu lero. not office boy to the district commissioners. Osakhala ngati kaboyika DC. No one is telling chiefs, do this, do that, do that. No. Palibenso munthu wina avutavuta mafumu khamani chita ichi. And this is what I wanted. Zimene zija nzomafuna ine. But not only that, Koma sizokhazo. no one goes to your garden in January and approach your maize. Palibenso munthu apita m'minda mwanu mwezi wa January nakakuzulirani mmera. No one sends you to prison if you don't plant maize in ridges. Palibenso wina akutumizani kukaidi mkapandu kuchita chimanga m'mizere. You plant maize in ridges. Mchela pamanga newake You m'mizere. listen to agricultural officers. Pajoka pita omani midye mwamvere bwino. Because Chifukwa nichi. no one gives you trouble about it. Palibe munthu akuvutavutani. No one sends the police Palibe wina akutumizirani polisi. or the chief's messenger Kapena mamisinjala afumu. to arrest you Kuti akakugwireni. for not planting maize in ridges. Kuti poti mujupsira chimanga m'mizere. You yourselves Inu mokha have learned mwaphunzira the importance kukoma kwake of planting maize in ridges, kopsatira chimanga m'mizere. because my government Popeza kuti boma langa is your own government. lanu inu. Your own. Boma lanu. Your own. Boma lanu manjamo. For all this, Chifukwa cha zonsezi I am happy, nikondwera kwambiri ine. because Chifukwa kwenkulu. I had nothing when I came here. Ine ndalibe kanthu. No soldiers, Ndalibe asilikali. no guns, Ndalibe mfuti. no airplane. Ndalibe ndege. Welensky and Armitage had all this. Zonsezi zidali kowerensike But mkwamiteji. I had you. Koma ine chida changa mdali The inu. only thing I had was you. Ine chida changa ndali nacho ine ndinu anthu inu. The people. Inu anthu mmanjamo. That was why I told you Chifukwa chake ndakuwuzani that if we are to succeed kuti ife tingati tipambane to break the federation pophwanya chitaganya ichi and to get self-government, nuulandira ufulu we had to be united. tigwirizane. No chewa, Pasakhala sokumbana no chewa ngoni, kuti uyu ni mngoni, no tonga, kuti uyu ni mtonga, no yao, uyu ni myawo, no long, uyu ni mlomwe. just Malawi. Koma tikukhala wa Malawi mmanjamo. Because of that, Chifukwa cha icho we are where we are now. onani apatafika pano mpano Federation is broken up chitaganya ndaphwanya and inu we are independent. ufulu nuzidalandirawo. But Koma I want to repeat here what I've told your friends everywhere. mfuna ubwereza pano izinakaniuza nzanu kwinaku. Though we defeated Welensky and his federation, Ngakhale kugonjetsa werensike nchitaganya chake, though we defeated Armitage and his colonial government, ngakhale kugonjetsa Armitage mboma lakati utsamunda, we still have other enemies to fight. tina adani wena woti timbane nawo: Poverty, umphawi, ignorance, umbuli, and disease. matenda. To fight these three enemies, Kuti timbane na adani atatu yawa, we need unity, tifune kuti tigwirizane, loyalty, tikhale wodzipereka, obedience, tikhale womvera, and discipline. ndipo tikhale wotsala Just mwambo. as we needed these when we were fighting the federation, or Welensky and the federation. Monga mutazifunira izi nthawi ija timalimbana nawo werensike pophwanya chitaganya chake. You remember when I came here, Ino 1958, 1960, and even 1961, because I was here in 1961. inu mkumbukira amene ndabwera kuno 1958, 1960 ndipo 1961. I said this, Ndati that self-government does not mean loafing. ndati ufulu sutanthauza kuti ife tikhalepo ulova. Does not mean that money will rain on our heads like manna from heaven. Ndanena kuti sitanthauza kuti ndalama tizikachitupukusa mu mtengo ngati masuku. No, it Iyayi, means hard work. funa kuti ife tigwire ntchito ndi mphamvu. Hard work with a hoe. Tigwire ntchito ndi mphamvu ni khasu. Hard work with an axe. Kugwira ntchito ndi mphamvu ni nkhwangwa. That's what I told you. Nzo ndakuwuzani ine. Don't you remember that? Simkumbukira zimene zija. Right. Well, I'm repeating that now. Ine ndikubwerezanso lero zimenezo. I am happy Nakondwera kwambiri most of you kuti vambiri va inu have listened to me the past few years. mwamvera ine zaka zapita apazi. Look,
over you now. tadzipenya muli lini umu tsapano. When I came here for the first time in 1958, ntangubwera koyamba kuno in 1958, very few pang'onong'ono of our people vanthu were as well dressed as they are now. amavala moti molozeka ngati mwachitiri mwavalira But limu. now, Koma tsapano look. mwatsotsola kasi. Look. Simfamba sakama. Khala bwino koma. Look. Men, clean clothes, shirts, jackets. Women, to my dress one another. Anthu amuna uvala bwinobwino nthu bachi jedete thalauzi anthu akati ndi tsotsola kasi. Why? Chifukwa chake nchani. Because you plant more maize, Chifukwa chitomchera chimanga pamcha mbiri. more groundnuts, Mtedza sombiri. more tobacco, Fodya sombiri. cotton. Tonjeso. From these, Kuchokera mzimenezi. you get money. Mpezamo ndalama. Money, Ndalama zanuzi. you buy nice dresses like that. Mkulako madiresa bwinobwino ngati ali apa. But Koma. I'm not satisfied. Ine sinkhutirabe ayi. I am not complacent. Sinkuti kuti pamwe patafika I pamwepo. still want some more improvement. Mfuna kuti apa mbyolere pamenepa. If this year Kati chaka chino. you have only one dress as a woman there, Uli mdiresi limodzi makhale wa mayi apo. Bumbaga muzo iro here. Mbumbaka muli. One dress. Diresi muli nalo limodzi chaka chino. Next year, Chaka cha I mawa. want her to have two, Mfuna kuti ikhale madiresi awiri. three, Kapena atatu. four, Kapena anayi. even five. Ndakhala asanu ikwanire. That's Manja what I amanthu want. akazi. mukumvera program ya Tisaiwale kuchokera kuno ku Radio 1 ndipo tikukupatsirani gawo lachiwiri la zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda adalankhula pa msonkhano omwe adachititsa pa 28 Novemba mchaka cha 1967 kudowa. Now in Africa, kuno kwathu kwa Africa you can't talk about African unity to me simungandiuzeni zakuti Africa tigwirizane when there is no unity between Malawi and Tanzania. pamene Malawi ndi Tanzania saonana iyayi. As long as Tanzania keeps Chume, Chirwa, Chisiza, Bwanausi, Chokani, and trains Malawian on Tanzanian soil against Malawi, do not talk about African unity to me. ngati Tanzania akusunga be aja adathawaje Chiume, Chokani, Chisiza, Bwanausi, Chirwa ndi ena onse aja. Do not talk about Afro-Asian solidarity to me. kumapitizanso matumiza beno kwazembetso kaphunitsa za nkhondo kumayiko ena. Let there bweteso zina zoti African solidarity kwa ine iyayi. Let there be solidarity between Malawi and Tanzania before you can preach to me Afro-Asian solidarity. pakhala ogwirizana pakati pa Malawi ndi Tanzania ngati wina afuna kuti andiuze zakuti Africa agwirizane. I said that there, izi ndanenanso nkhale and I repeat it here. panonso nkubwereza About Afro-Asian summit in Algiers. za msonkhano uja wa mgwirizano wa Africa ndi Asia. All right, what is it going to be? What is it going to be? kodi ukakhala wotani? A sensible discussion, kodi ukakhala msonkhano okamba za mzeru? a forum for discussion, sensible things, gulu loti anthu akakomana nkuyamba okambirana zopatsana nzeru? or just a propaganda forum for somebody? kapena yakhala bwalo longofuna kukweza munthu wina kapena wina wache akaonekerepo? In June, mwezi wa Juni China sent 200 delegates. achina ku msonkhano umene udatuchitike uja adatumiza anthu zambirimbiri Why? 200. Why? kodi chime chotumiza anthu chiunyinji chonsecho Why should one country have 200 delegates at a conference like that? kadziko kakumodzi kakatumize anthu 200 To msonkhano otero control the conference by committee.
kuti akakhale ngati iwo aja akulamulira chisonkhano chonsecho. Well, if that is going to be the case in November, ndipo ngati mu November msonkhano wachitu ukakhale okhala ngati okhokhawo, China making Algeria conference as propaganda platform for China. kuti achina akakhale ngati kumene koko akakhale ngati olamulira msonkhano onsewo. I do not want to play any part in that. ine singachiteko umeneko yayi. If it's going to be just a Chinese propaganda orchestra, umenewo ngati utatero ukankhala msonkhano kuti tikamvere achina, then I have no intention of going there. ndipo ngati uli otero ine sinkukhumba kupita umeneko yayi. Because let me repeat what I said in Tananarive. imani nkubwerezeni izo ndanena ine ku Tananarive. I said there uko mndanena kuti that I have no intention kuti ndilibe cholinga of going to Algeria chopitira ku or Algeria anywhere else ka kulikonse to play a second fiddle, kuti umene koko ine ndizakhala omba m'manja, third fiddle, kaya operekera or nthungululu, even a first one kakhale oyimba ngoma amene in a Chinese orchestra, mukagulu ka achina Chinese propaganda orchestra. kumene achina atazika bwebweta zawo zokhazokha. I have no intention ndalibe cholinga of playing a first or second fiddle Could it in be- a Chinese propaganda of hate. kuti ndizakhala ndidukulira nkuomba m'manja nkuimbira m'manja achina akuchita zawo. not only that, sizokhazo I have no intention ndilibe cholinga of going there chopitira kumeneko and becoming a part of the audience kuti nkakhale ongokhala mmodzi wa anthu for oonelerawo the Chinese propaganda orchestra of hate. wandale za china zimene afuna ukachita kumenekozo. China and others always talk about imperialism. achina atu ndi anzawo nthawi zonse amakamba za utsamunda. They always talk about imperialism when they think of the West. akamakamba na matchwa dzina la utsamunda amaganiza za But kumadzuloko. what about the East? nanga kodi kuchakummawa kuli bwanji? To me, kwa ine Afro-Asian solidarity mgwirizano wa africa ndi asia must not mean hatred of any part of the world. usakhale cholinga chodana ndi dziko mbali iliyonse ya dziko It lapansi lino. is true nzoona that in the 19th century, kuti kalekale zaka zambirimbiri zapitazi imperialism came to Africa from Europe. utsamunda udabwera kwathu kuno kwa africa The uchokera ku British, europe. the British, the angerezi, French, afaransa, the German, ndi the agermani, Portuguese and others. ndi aputikizi ndi anzawo. But let me tell you, koma tema nitakuwuzani there was imperialism long before that. utsamunda unalipobe isanafike nthawi imeneyi. Zanzibar, ku zanzibar uko Mombasa, ndi ku mombasa Mozambique, the island of Mozambique. ngakhalenso ku mozambiki kachisumbukaja ka mozambiki. The European found imperialism there. azungu akulaya pobwera zapeza utsamunda It ulipo was mmene. not a British imperialism. utsamunda wachesu unali It wa was angerezi not French imperialism. kapena wa It faransa was not German imperialism. kapena wa germany It was not American imperialism. kapena wa america. Because America did not exist then. chifukwa america nkuti kulibe nthawi imeneyi. But it was imperialism from Asia. koma utsamunda wacho unali ochokera ku asia uko. Let me repeat what I said at Tananarive again mbwereze izo ndanena ku Tananarive this morning, mmawa lero pochoka press conference. pa nthawi imene mmakamba ndi anthu I ankhani. said ndanena kuti in the Middle Ages, kalekalero there was imperialism. utsamunda unalipo. There was first a man called Genghis Khan. panali munthu wina dzina ake Genghis Khan He conquered the whole of Asia. amene anagonjetsa dziko lonse la asia. Later on, there was another man called Kublai Khan. pambuyo pauyo nkubweranso wina dzina lake Kublai Khan. He conquered not only the whole of Asia, iye adagonjetsa osati asia but yekha part ya of Europe, koma nkhale mbali ine ya dziko la Russia. Europe, ndi ku russia Turkey, ndi ku turkey the whole of the Balkan, ndi mbali zina za kumeneko Poland, ndi ku poland Romania, ndi ku romania and even Hungary. ndiponso nkhale ku hungary anakafikako. It was the empire of Kublai Khan, tsono limene linali ngati boma lache controlling Kublai Khan Korea in the east, kuchokera ku korea kummawa right up to Poland in Europe. mpaka ku poland ku ulaya uko. And Kublai Khan ndipo Kublai Khan yu was not English. sindikuti anali He ngerezi was not Scots. kapena He msikochi was not a Frenchman. kapena mfaransa He was not a German. kapena He mjeremani was not American. kapena mmerika. Because I repeat, America did not exist now. chifukwa mbwerezenso Then- pa nthawi imeneyo nkuti america kulibe. He was where we hear now people talking about friendship
with Africa. iyeyo anali kumene kuja kumene tsono tikumva nthawi inanena zakuti ubwenzi wa Africa uno. How do I know Kwa izo nsezi nkudziwa bwanji that someone over there now in Peking kuti pali munthu wina ku Peking huko is thinking about reviving, reconstructing, resuscitating the old empire of Genghis Khan and the old empire of Kublai Khan? How do I know? akuganiza kuti ayambenso adzutsenso ufumu ichi How do I adausiya know? Kublai Khan. Kodi ine ndikudziwa bwanji? How do I know? Nkudziwa bwanji? People in Peking say they are coming here to help Africans fight imperialism in Mozambique, Rhodesia, South Africa, Angola. Anthu Peking kwaonera kuti abwera kuno kwa Africa udzathandiza umenya utsamunda ku Mozambique, ku Rhodesia, ku South Africa, ku Angola. But right next door there is Hong Kong, Koma konko konunkhana mfuno occupied by the British. kuli dziko meneko kumene Angerezi Next alipo. door there is Macau, Ndiponso kuli dzina lina Macau. occupied by the Portuguese. Aportuguese ali kumeneko. Do you mean to say that those people in Peking loves the African in Rhodesia, Mozambique, and Angola, and South Africa better than they love their own fellow Chinese in Hongkong? Kodi nkutheka kuti iwowa Chinawa asakonde anzawo abale awo enieni ku Peking konko koma adzakonde ife ku Africa kuno nasi abale awo nkutheka zimenezo? Do they love the African more than they love their own fellow Chinese in Macau? Kodi akonde ife kuno ma-African kuposa mmene angakondera azibale awo enieni? Why don't they chase away the British in Hong Kong? Bwanji osamba achotsa Angerezi ku Why Hong don't Kong? they chase away the Portuguese in Macau? Bwanji osamba aputikitsa Aputikisi ku Macau? Well, these are the questions Izi nzifunsotu that have to be answered zoti ziyankhidwe to my satisfaction kuti ineyo kuyankha kwacheko ndikukhutire before I can believe insanayambe kukhulupirira that anyone in Peking, kuti aliyense kawa waku when Peking he says friendship with the African, brotherhood with African, pachabwebweta kuti iye chibwenzi ndi Africans, It chibali means- cheni ndi Africans, he means it. kuti akunena zeni How zeni. do I know it's just a trap? Just a trap, msampa. Usakhala Diwa, msamba diwa. diwa. Diwa, mkuliziwa diwa ino. Kamsamba mkukaziwa kamsamba kochera mbarami kamsamba tu. Yes. That is how my mind is working. Izo ndimene ndiwonera ine m'maganizo mwanga. Well, I do not want to detain you long. Nsakuchedwetseni pano. All I want you to know that I'm back Chimene ndafuna kuti mudziwe nchakuti ine and ndabwera. I was received with great honor there. Uko napita ndandira m'manja awiri mwa ulemu. Don't let Chiume deceive you. Chiume asatangunyengeninso. We are not isolated. Sikuti ife tili padera yayi. No. Iyayi. People respect us. Anthu akutilemekeza kwa In basi. fact, they love us. In fact, they love us. Ndiponso akutikonda. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Thank you very much. Zikomo. Yeah. Anduna ku chigawo chakuno. Ministers, Nduna. Your Excellencies, Olemekezeka onse. ladies and gentlemen, Azimayi ndi azibamu. once again, I want to thank you all very, very much Ndili pano kuthokozaninso kwambiri ndithu. for coming here to give me a welcome this afternoon. Chifukwa chobwera kwanu masana lero kudzandichingamira. You saw me off when I was going away on Monday. Tsiku lija lolemba pachamapita mudabweranso kudzandiperekeza. I told you not to worry, Ndipo ndakuwuzani kuti musadandaula. that everything will be all right when I go to the other side. Kuti zonse uko ndikupitako zonse zikakhala bwino. And everything was all right. Ndipo mzoonadi zonse zinali zabwino. There are many, many things that I could tell you about Madagascar, Mzambirimbiri zimene ndakatha kukuwuzani za ku Madagascar. but it's not easy for me to do so. Koma sintha kutero yayi. Those of you who are near some of the men who went with me, Ena ino amene mulingana ndi amene ndanka nawo ku ulendoko. you'll hear the whole story from some of them. Atakuwuzeniko ndithu nkhani zonse kochokera kwa iwo. And Mr. Mlanga, our journalist, will tell you in his own way. Bambo Mlanga achalembalemba news aja akuwuzaninso zimene akaona. All I can say is this, Zimene ndingakuwuzeni pano ndi izi. that we were received with great honor there. Uko adakatilandira ndithu ndi manja awiri mwa ulemu. Great honor. Ulemu wake wosatheka kusimba m'manja There mo. were thousands and thousands and thousands of people. Chinamtindi cha wanthu Airport, kuyambira kubola ndege all the streets, mnjira monse, flags everywhere. mbendera kachiyani chokondweretsa mu nsewumo. Malawi flag everywhere. Ndipo mbendera zake za Malawi kungoziona konsekonse. And Ndiponso the people there
anthu ache wakumeneko are very much like ourselves. suti ngosiyana ndi ife kuno yayi. True, there are many people from Asia, nzona alipo ena ambiripo ochokera kwa amwenye Malaysian origin, ndi maiko enanso ochokera Indonesian kumene origin, ena achi Indonesia Polynesia. ndi ena achi Polynesia. but there are many people who are African origin. komanso kuli ambirimbiri amene ali ochokera kuno kwathu kwa Africa. True, they are mixed up now. nzona aduko kukhala kwache But you can nkosakanikana still see African faces there. makamakanso bukanka kumukaonanso nkhope zachikuda zachikuno ku And when Africa. they saw us, mmene adationa ife they said, "Oh, is that Dr. Banda? ankada kwanso He looks like a Malagasy. He comes from here." ankada kwanso kodi Dr. Banda anedwa nduje nduyu nangationa nikuoneka kwacheko ndife siri kusiyana mpang'ono pomwe No yayi. difference. He's just like us. taona nikuoneka kwacheko ngati ife tomwe. But not only that, komanso sichokhacho they have tribes there too. kumene kwali ndi mitundu yawo. They have Na 18 tribes there, 18 just like us. khumi ndi isanu ndi inayi monga mmene takhaliranso kuno And they Ghana have mitundu. a monument, a great high statue ndipo adamanga chimzati chawo chachitali where Malawi flag, pamenepo mbendera yakuno ya ku Malawi Malagasy flag were flying side by side yesterday. ndi mbendera ya ku Malagasy umeneko anaziulutsa ndithu zimalingana. And that statue is in honor of all the 18 tribes in Madagascar. ndipo icho adachimangacho ncholemekeza mitundu yonse ya ku Malagasy. But not only that, komanso sichokhacho dances, kavinidwe almost the same. nkwathu kuno osasiyana. Drums, ng'oma zache expression of the hand and body when they are dancing, the same. potimbwidzika kugwedeza thupi munthu chimodzimodzi The same, just the same. osasiyana mpang'ono pomwe The same like you. monga momwe muchitira apa muja. But that is not all. koma sizokhazo. You know, we call a cow or cattle ng'ombe here. inu mudziwa kuti kuno kwathu kuno ng'ombe timaitcha ng'ombe. They are aombe, mombe. Isn't that the same thing? uko wakuti achire ng'ombe ukamati aombe kapena mombe. kodi nanga siri kufanana kalankhulidwe. Hey, fire, tineneza moto. it's moto, even there, moto. iwonso kwakuti moto. Moto. Moto there. Many other words. the ndipo same. mawu ambirimbiri amene tikufanana. So that I was perfectly at home there. kotero kuti mmene naluko ndinalibe udzunguyu aya ndikampeza kuti ndili Of kwathunso. course, we were talking politics. zoona ati timakamba za ndale. And we did talk politics. ndipo za ndalezo takambadi. I told the people there anthu auko ndawuza that it's no use kuti sikwabwino anybody kuti aliyense telling me kuti azindiuza that, ine cooperation or kuti ati- working together between the Africans and the Asians kuti kati dzigwire limodzi mogwirizana pakati pa ife aku Africa ndi auko ku Asia. when there is no brotherhood between the Asians themselves. pamene kwa Asia kokhako kulibenso kugwirizana mkumvana No kulibe. brotherhood between the Africans themselves. kunonso kwa Africa kwathu kuno kulibenso kugwirizana So pakati pa before ife we can tokha. talk about Afro-Asian solidarity, choncho tisanaganizire zokamba zakuti Africa ndi Asia agwirizane. let there be solidarity in Asia. tiye tione kaye ku Asia kukhale kogwirizana kaye. Let there be solidarity in Africa. momwemonso ku Africa kuno tione kuti nkogwirizana. There is no solidarity in Asia now. ku Asia pamene ndinena pano kulibe kugwirizana. India and Pakistan are fighting. ma Indian ndi ma Pakistan akumenyana. But what is India? kodi nanga tikati What is India Pakistan? kapena Pakistan Is there ndiyani? any difference in blood, color and flesh between the Pakistani and the Hindus? kodi pali kusiyana kwa makhalidwe kapena chikopa magazi kapena minofu yawo pakati pa No. India ndi No. Pakistan? No, palibe. they are the same people. anthu aja ndi amodzi. People who call themselves Pakistanis awa aja kuti cha Pakistan aja are Indian by blood and flesh. ndi amwenyenso nawo mkabadwidwe kawo. People who call themselves Hindu ajanso akuti cha Mahindu are Indian by blood and flesh. nawonso ndi amwenye chibadwa chawo. The only thing that separates them chimene chikhala ngati chikuagawanitsana is religion. mzipembedzo. Those who call themselves Pakistanis amene akuzitcha kuti mapakistani awa are Muslim. ndi achisilamu Those who call achimuslim. themselves Indians awa akuzitcha kuti ndi ma-Indian are Hindu by religion. ndi achihindu Well, mchipembedzo chawo. As long as that sort of thing takes place in Asia,
ndipo ngati chinthu chotere sichichoka ku Asia don't talk about Afro-Asian solidarity. wina asatinso abwebweteza kuti Africa ndi Asia China apulizane. is invading India. Achina pamene pano akuaputa India. Malaysia, Indonesia is threatening Malaysia. Indonesia nawonso akuopseza Malaysia. Where is Asian solidarity there? Nanga kugwirizana kwa ku Asia kuli kuti pamene apo?